Kini krak salo kaisa koktoma phai sak paikya tuidu amchayo joto juda juda patini BJP eba CPIM tipramo len joto yakaroi tipramo thawo panarom kha nai koktoman bising ti saimanka norangna phunogui tong nai tongdi choyakaroi gomti devi Borom diwoi achokna ni bagai sar komol koloi no wahino boy mung yafaru bele bele ke hambai sini sarno tai haino hai sinoro yong pi blok ti pramothani tui phangokra tini ompi ti pramotha block committee ni lua jimungbai tuidu hatiwo songsa jagai tongo kotor lukukuthumung panda ti pramothani greater ti pralena sanoi tini chung himbotok himlaika kabangma sai lukurok chini ungklok himani norok nukhna bubagrani khorang khanawoi dakti chini tabo phainai 14 tarikh chung 1200 jona Dilliwo thanglai tong greater ti pralen sannani bagai o khorang no taibo chubana ni bagai bubagrani khorang bai taibo khorang shornani bagai kabang mano chini tini CPIM BJP IPF ti yakaroi chini tini ni lukukuthum pandawo ti pramo thawo gedal phaibe nei aboni bagai tini ni chimi haino hai laibuma seijaknai tuidu hatini chimi greater ti pralen mannani tini ni chimi taibo kodo khaichung yapri senani khorang ti sanani greater tibralen nanani aboni bagi katal tini yapri yang pirnai joto am chayeno tini ni chimi katal khe taibo phanku kotor choba taibo phankhe khorang ti salani bagi choba songsalani phajing tabo thanglai tongo hambai tini ora phai manjak phainai jotono chung tini ora kabangma jagani sini leader rok phai chokbaijak Telemura district committee Krishnapur block committee no khoboi central ni ba adong ro phai chokbaijak chini hojani samong tangnai chini Komal Jamatia song chini borom ganangjak ati Jamatia song chung tini ophai keno BJP IPF ti tai nini CPM ni yakar phainai kabangma chini tipra sarokno bubagrani motha tipra mothao lamja songai